25-го-то ночью позвонил. С какого-то номера я вообще не поняла. Ночью было, время 1 час ночи по-нашему здесь. А там, наверное, время 2, наверное, было где-то. Мама, мамочка, мамуля сказала и трубку бросила. Я не поняла сначала. Гузель Кудрявцеваның был ғазиз балаһының ишеткен һуңғы һүҙҙәре була. Бер нисә сәғәттән һуң ул хеҙмәт иткән урындан шылтыратып, улығыҙ үлде тип хәбәр итәләр. Яҡындары һәм туғандары Ильяға ҙур өмөттәр бағалаған. Ул үҙ-үҙенә бер нисек тә ҡул һала торған кеше түгел, ти Гүзәл ханым. Йәш егетте күмергә тип алып ҡайтҡас, яҡындары уның тәнендә күгәргән урындарҙы күреп ҡала. Әммә хәрби бүлектән килгән рәсми ҡағыҙҙа әйтелеүенсә, Илья үҙенә үҙе һуғып тәндәрен күгәрткән һәм ҡул һалған. Ильяның туғандары араһында быға ышаныусылар юҡ. Нос был сломанный, гематома височной части у него, рука сломанная левая. То есть он уже как забальзамирован, а рука у него сломанная, вот эта вот левая вот именно. И самая большая эта гематома у него в правом паху.